ka ha jwale tshebeletso ena Apostle Jerry e bitswa bosubu le bong le morena. Ke a tseba hore yena o na bua morena, o na re morena Jesu. Jwale nna ha ke tla mona ke le ke re ke batla hore na ke morena o feng e re ka rang ra ba le yena hanyane fela pele re fetela ho morena Jesu. Amen. Jwale hona le morena ke batlang ke mo fapoele fela bosubu bona re ke re be le morena enwa ha re fetela ho monga rona le morena Jesu. Esa khaola botshelela a komballe temane e qalang dadi. Isaiah chapter 6 verse 1 e bala tjena. Ka selemo sa ho shwa ha morena Osias ka bona Jehova a dutse tiroleng e kgolo. Ke a le bandati a go phita ona mo fela mo mantswe a qalang le mona mo go emiseng a re phita ona teng. Ka selemo sa ho shwa ha morena Osias ka bona Jehova a dutse tiroleng e kgolo. A re kwane mahlo rona ntate modimo nnete ke hore lentswe lena ke la hao. Nnete ke hore lentswe lena ke na le matla le bokgoni ba ho kenana le lona ke sebedisa kelello ya ka le ditsebo tsa ka. Empa nnete ke hore e mong le mong wa ba dutseng fatshe hona jwale o lakatsa ho utlwa wena o ka re letho moyeng wa hae. Nthuse hle morena hore ke tswe, nthuse hle morena hore nna ke be sesebediswa fela sa hao, hore Jesu Kristo wa morena a tlodiswe ke a rapela. Amen. Amen. A re ke rinke morena yenwa bosumba ka jeno re ke re mo fapoele fela a bitswang Osias. Ka dilemo tse ngata ha ke bala temana ena le ha ke kgothatsa mafung ke sebedisitse temana ena ebe ke re go ba tlileng lefung ke kopa ye mong wa lona kapa ba bang ba lona le tle le bue jolo ka Isaiah le re letsatsing lena leo re patang mokete o ile wa bona Jehova. Amen. Empa ha o e bala temana yena hantle ha e re letsatsing leo Osias a shwileng ka lona, e re selemo seo a shwileng ka sona. Ha re bua puong ya rona e tlwaelehileng, ha nka re ho wena selemo seo ke tloetseng mosebetsi ka sona, ha nka re ka selemo seo ke tloetseng mosebetsi ka sona, ke hlile ke re hona le ditaba tse kenelletseng ho fihlela ke tloetse mosebetsi. Le tla nkutlwana ke ya kae ha Bibele e re ka selemo seo Osias a shwileng ka sona, Isaiah o re totobaletsa hore le ha a bone Jehova empa ha bona Jehova hang ha Osias a ishwa. Ha ineba o bone Jehova hang ha Osias a ishwa, a ka be a itse letsatsing leo Osias a shwileng ka lona ke ile ka bona Jehova. Empa ha a re ke bone Jehova selemong seo Osias a shwileng ka sona, e ka nna ya ba a ke re ho jwalo fela, e ka nna ya ba Osias o shwile ka January, Isaiah a tla bona Jehova ka October, hobane o re ebile selemong seo. Lefu la kereke matsatsing ana re batla ho qobella modimo ka hara nako. Lefu la kereke matsatsing ana re batla hanga ke qeta fasting modimo a sebetse. Re batla hanga ke qeta ho nehela le hodimo le buleye. Re batla hanga ke qeta ho rapela baruti tsoseletso e qhome. Empa ke rata ho bua bosumba ka jeno hore ha se ka mehla modimo a sebetsang letsatsing leo o mo dumetseng, letsatsing leo o mo rapetseng, letsatsing leo o mo utlwileng. Hona le nako eo modimo a sebetsang ka hara nako e seng ka nako. Okay. All right.
Amen. Hona le nne mehla eo Modimo le ha a utlwile kajeno, le ha o le bothateng kajeno, le ha karabo e le teng kajeno, empa hona le maemo ao Modimo a kgethang hore mohlolo o etsahale ka selemo seo, e seng ka hora eo. Amen. Bebele e re selemong seo Osias a shweleng ka sona, yaba ke bona Jehova. Ha re tsebe re tla utlwa ha re fihla lehodimo rena ha Osias a qeta ho shwa ho etsahetseng e ileng ya aha ho fihla moo Esaya a boneng Jehova. Ke kopa ke fete ka pele fela moapostola Jerry. Bebele ha e re jwetse dikamano tsa Esaya le Osias. Empa e re jwetsa ka lefu la hae. O ke ba wa jwetsuwa lefu la motho ha kalokalo ha eba ha ona dikamano le yena. Botho bo tjena ke tlo le bolokela nako. Botho bo tjena na o paki yaka. Ha o ka thwe bese e phethwile, ho hlokahetse batho ba 26, o sala le palo ya 26. Empa ha o ka thwe ka hara 26 eo Makutswane o ne a le teng, 25 ena kaofela o ikwalla ka kamoreng, o sala le enwa eo o mo tsebang. Ntho ke e buang ke ena ke hore lefu ha le o ame ho fihlela hona le seo o se tsebang ka motho eo. E le hore Esaya o bua ka Osias tjenana, hona le dikamano tseo Esaya a neng a ena le tsona le Osias. Jwale o re ka mora hore ke lahlehelwa ke Osias, yaba ke bona Jehova. Ke tlo jwetsa motho e mong kajeno hore ho bona Jehova ba Yesu ha ho chipi. Ho hlohonolofatswa ke Jehova ha ho chipi. Jwang kapa jwang hore Modimo a o etsetse dintho, hona le bo Osias ba lokelang ho shwa bophelong ba hao. Pele Jehova a ka etsa ntho tse kgolo, hona le mokgohlane o lokelang hore o tswe ka hara ona. Lefu la kereke ke lena, ha Osias a ishwa, eba le rona re a shwa. O tla nkutlwana tse ke reng, e ka nna ba wena Osias wa hao ke mosebetsi wa hao. Ha mosebetsi o fela ha ho shwe ke Osias o shwele, wena phela hore o lo bona Jehova. Ba bang ba lona mona Osias wa hao ke toro ya hao, ha toro ishwa se ke wa shwa ke Osias fela. Mongole hore ha Osias a keta o shwa, ya bona ke tswela pele ho ya bona Jehova. Ba Yesu Jehova o ntse a bonwa, Jehova o ntse a arabela, Jehova o ntse a hlolofatsa baruti, Jehova o ntse a tlosa bahlanka ba hae. Empa pila e sa jwalo, hona le Osias ya lokelang hore a shwe pele. Ring amen. Ho thwe ha Osias a qeta ho shwa, ke isela re sa tsebe dikamano sa Esaya le Osias. Empa batho ba kileng ba hlokahallwa mona, o tseba pain ya ho hlokahallwa. Batho ba kileng ba shwelwa mona, o tseba lefifi le fihlang ha lefu le qeta ho fihla. Empa Esaya hore ka hara lefifi leo, ka hara tahlelo eo, ka hara bodutu bo, ka hara mahlomola ao, ka bona Jehova. Ke rapela Modimo hore one night with the king, Modimo a bule mahlo a hao, o bone Jehova ya renang, o bone Jehova ya
phelang, o bone Jehova ya nang le matla a nke mehlalanyana tabeng ena ya ho bona Jehova. Ke re bona le diketsahalo pele o ka bona Jehova. Ho Esaya hore a bone Jehova ebile ho shwa ha Osias. Ha ke re tlohele Esaya hanyane, re nke senatla sa tumelo. Monna yo mo yalang o mo paka hore o ne a tletse ka tumelo, o ne a tletse ka moya o halalelang. E ne le moreri ya ipabotseng ya bitswang Stefane. Stefane o rerile Jesu, Stefane o philetse Jesu, Stefane o ratile Jesu, aba apakwa ka moo a ratang Modimo ka teng, apakwa ke moya o halalelang. Empa Stefane ha ka ba a bona Jesu ho fihlela a feta dintho tse ka nna ba o feta ho tsona. Ke tlo kopa in One Night with the King hore ntho tse o fetang ka hara tsona ha o shwe ka hara tsona, ho bonwa Jehova. Ntho tse o fetang ka hara tsona ha se bopaki ba hore ha o sana tumelo, ha se bopaki ba hore ha o sa halalela, ha se bopaki ba hore ha o sa tshepa Modimo. Ntho tse o fetang ka hara tsona ha se hore ha o sa tseba ho rapela. Fela feme ena ya Jehova pele o ka bona Modimo hona le mo o fetang teng. Esaya o fitile mokgohlaneng pele, Esaya o fitile phupung pele, Esaya o fitile meokgong pele, Esaya o fitile ho baneng pele ya ba hona bonang Jehova. Stefane, the greatest preacher wa testamente e ntjha, Stefane ya pakwang ka hara bana kgethilwe le bona, o pakwa ene le yena ya tletseng ka moya o halalelang. Empa hore a bone Modimo o ile ha lokela hore phutheho e mo qhalanele pele, ba tshepuwa ba mo tlohele, a nkwe a nsetswe ka ntle ho motse, a fihla bewe ka ntle ho motse. Ebe banna ba dinatla ba nka dipitla tseo ba tlo motla ka tsona. E ka nna ba ke bua tjenana, batho ba o kerekang le bona ba otla ka dipitla ka jeno. E ka nna ba ke bua tjenana, maphutla wa hao ntate moruti a otla ka dipitla ka jeno. Modimo reme o tla o jwetsa hore ka tlasa dipitla tseo ha re shwe, empa re bona Jehova. Ka tlasa mahlomolano ha re shwe, empa re bona Jehova. E re Bebele ya ka le ya hao ha ba ntse ba mo tlemisa jwalo, ba re ka ba o tla shwa. Ke rapela Modimo hore a ko ba phoqe, se ke wa shwa. Ba ntse ba bua hampe jwalo, ba etsetsana di-WhatsApp ka lebitso la hao, ba enwa ditee ka lebitso la hao. Se ke wa shwa, haleluya, se ke wa shwa. Ba re ka ba Stefane o tla shwa, ba nkelejwe. E re ha motho eno a sheba lejwe lena, re lena lona ke le tobisa hloohong. Ba Yesu ho bona Modimo ho turu, ke re ho bona Modimo ha se ntho ya matsatsi ana. Matsatsing ana batho ba fetotse tlolo ya Modimo, ba e entse be cheap ho feta ka moo ka tsejwang ka teng. Ba re ha fela o ka tla ho moruti wa re, moruti mpe letso ke batla tlolo ya hao, o so tlotsitswe. Ba re ka jeno ha o ka fasta 3 days o so tlotsitswe. Ba re ka jeno ha o ka ya Nigeria ya ba moruti wa Nigeria o beha matsoho, o so tlotsitswe. Hela ba Yesu tlolo e turu. Ba tlanka
bahlanka ba modimo ba ba marena le dumela hore ha o ka ba le app e ntle fela computereng ya hao wa downloada melaetsa e matla o so tsetse pele hela tlolo ya ho bona modimo e turu. Esaya hore ka mora hore o se ashwe selemong seo ya ba ke bona Jehova ke rapela modimo hore o ska ba tloa lefatsheng lena o so bone kganya ya modimo o ska ba tloa lefatsheng lena modimo a sore ho wena empa ke kopa ko utlwe se nnete ha o tshipi hore modimo a re ho motho ha o tshipi hore le hodimo le bulele motho ha o tshipi hore le tsola Jehova le dula hodima motho ha o tshipi hore modimo a sebedise motho le kajeno ka 2026 dirisa dikayema difofu dikabule amaso tsoseletse ka khoma empa tabakina ha o tshipi hore modimo a sebetse a le bokwe le bitso la Jesu. E mong a tshwarelejwe a ba re lena lona di lo mo qeta e re ha sheba lejwe le a sheba hloho ya Stefane a re ke lo mo mula hlong ka lejwe le jwang kapa jwang lena ha le fihla hlohong o a shwa e ka nna ba ke bua tje o tlile ke lejwe la bohloki Satana ba tseba hore lejwe lena le tlo qeta e ka nna ba ke bua tje o tlile ke lejwe la ho hloka kgotso ya lelapa Satana lena le tlo mo qeta e ka nna ba ke bua tjena Satana o bitsitse ka lejwe kgaitsedi ya ka la o fetoela ke motho ya na o tshepise lenyalo Satana lena lona ile o mo qeta e ka nna ba ke bua tjena mohlanka wa modimo Satana o tlile ka lejwe la hore maputha wa tshepang e be ke bana ba tswang kerekeng ke a phatlalaza in one night with the king ore ha hona letho le tla re arohanya le lerato la Jesu ke a phatlalaza ke re ya re sepesisena wa tshepahala ina yena maubani isaliana le kajeno itaba yena ka ho sa felinga da filitauri ikile ka ba mucha empa jele ke tsufetse a ke sobani modimo a kula ba mosepileng tšhelete e ka utlwela metswalle e ka utlwela baratuwa ba ka utlwela ba utsotseng le bona ba ka utlwela e seng Jehova e seng Jehova haleluya e yeno ha le salejwe ha le fihla ho Stefane ho turuwa na modimo ho turuwa na modimo e ha lejwe le otla Stefane ba bona se ka mahanyane ba jole wa shwa ba bona se ka mahanyane ba bona sathi hanyane ba wa shwa ba bona etsa tsoje saibile Jesu isale bona manyala o fediso a sa bile le pupitinga Jesu le phamiseng hlosa lona boloka lona e haufinyane ke re ntho tse re di bonang ke sign ya hore ja re phamiseng hloho ka pula lona e haufi karaba lona e haufi ha le boka le bitso la Jesu ha Stefane a phamisa hloho ba re ka ba washwa ya ba Stefane re butleng hanyane bana ba Yesu ke a gola re a tshwereng lejwe a kwele hanyane ka lejwe leo o na le ntho ke batlang ho e bua ba re ka ba utlore le iketsetsang sehlosena ba re ka ba utlore le ntsedisana ba re ka ba utlore ha ke sa tlapaka empa sefanale hona majana nsatla ha ke sa bona majwe ke bona le hodimo le phetiwe in one night with the king
ha o sa bona tala yeo, ha o sa le bona lehlaba leo, ha o sa bona tsietseo, o na le lehodimo le phethilweng ke lehuturu ho bona Modimo. Sitifanuri ke bona Jesu le tsome le tona la Modimo. Hallelujah, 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 hallelujah. Batshwana ba babedi ha ba bone ntho e tshwanang. Esaya o re ka bona Jehova a dutse. Stefano re ke bona Jesu a eme ho turu bona Modimo. Batshwana ba babedi ena re nna ke mmona a dutse, ena re nna ke mmona a eme. Ha re ntho tse pedi tseo ka Sesotho sa Lesotho bona, ha o ka utlwa motho a re ke dutse mona, ha o ka utlwa ngwetsi e ntjhaele ke dutse lenyalong mona, o le ha ba molamo ba Sanradi le masale ya Sanradi mona ke dutse. Esaya o re bone Jehova a dutse. Jehova o na le ha samtela ke yang rata ke dutse mona, le ha baruti ba sa rate kgalalelo ya ka ke dutse mona, ya setjhaba se ka fetoela ke dutse mona. Ha le ba utlwa lebitso la Jesu se define na re ka mona eme ka Sesotho sa Yesu. Ha e ka re ha o le ditabeng ho ntso bua ditaba ke kopa sulo hanyane ke ya kwana hona mona ka Sesotho. Ha e ka re ha le ntse ho ntso bua ditaba ho ntso tshitsana ha ba ka ba o bona o ema le ha o sa buile ha o ema o re jala attention a e ka honna, ha o ema o re ntse bulo mona ke a hana ka o fela. Stefano ka bona Jesu a eme ke batla o le sa ka jenue Jesu eme kara America, Jesu eme kara Asia, Jesu eme kara Africa, Jesu eme intoi Sahara empa batla mona adu basta mwana eme ke ba patetsima o ya patalwa o ruwe na Modimo uturu o wana Modimo. Hallelujah. Ke batla o kwana molaetsa ona o sia sia lokela a shepile ntho tse tswile mo phelong ba hao ke bo o sia se o sa mahlo sona sheba ho Modimo. Ntho tsena se o tloetseng ke bo o sia se di tloela o sheba Modimo. Esaya o re selemong seo ya ba ke bona Modimo ke rapela Modimo re ho kobele batho ba reng siking eo ya ka ya selemo seo ka bona Modimo. Mahlomolengane wa ka ke rapela baruti ntate mabonda ba ka renga ditulo di sena batho ke rera batho ba fiwa ka bona Modimo. Re mmona maemo a le mabe, re mmona ho le lefifi, re mmona ho le tjhatja, yena re ya mmona empa ho turu ho mmona. Stefano re hanse ko otwa ka majwe ka mmona ha ke se ke bane mamusuma Modimo o rometse o tla o jetsa hore ha se nako ya ho shwa eo, ke nako ya ho phela. O mpa o patala fela, ke re o mpa o patala fela. Ha o qeta o etsa payment dintho di tlo etsahala, ke re ha o qeta o etsa payment dintho di tlo etsahala, ke re ha o qeta o etsa payment dintho di tlo etsahala. Ke ha o qeta o feta mo ha ke se mo feta kae Modimo lo confess re ha o qeta o feta mo fela o lo bona khanya ya hae. Ke ha o qeta o feta mona ba tloela ba tseye ba tloela ba o bua hampe wena tsa di ma Jesu mo a di mo phetsi wa tumelo ya rona. Ha o qeta o feta mo o lo bona Jehova. Modimo ha o yese
ke na le polasinyana e tlo ba polasi ya haufinyane e reng amen ke batla ho bua ka ho patala haleluya tsatsing lona lena mosiare ntate ke ne ke le mo polasing ke shebile kgoho e setse ke ditsuonyana se ngata ka mona le ka mona ha ke thabetse kgoho yena jwale ha e tsebe ho bua ne ke tla e jwetsa go sebeditse kgoho ha e ntse e tsamaya ya ba ke atamela ka e sheba ka fumana hore kgoho e masiba a ka sefubeng ka mona kaofela a tlohile a fedile nako e ne ntse a lame e sa kgone ho ja jwalo ka tse ding e sa kgone ho matha jwalo ka tse ding ha ke a ntse e sotleha masiba a ntse a hlotheha ke nama fela dimpeng mona botle ba yana bo tsamaile empa tsatsing lena ha ke e shebile ha ke sa itshwenya ka ho hlotheha ha masiba ke sheba le tlotlo lena le ipotapotileng ha ke tsebe ke bua le mang ka jeno tshwenyeho yena yo ntse le ho yona bodutu bo bo leng ka hara bona mahlomolana ho hlobaela ho lla hona ho ntso le ka hara bona hona le ntho e alameng e tlo khotsa haufinyane bebele re moshalushala ka meokgo empa o khutla ka thabo ke kgothatsa motho o mosumona ke re o se o kae ya halelelanga o tlo sebeletsa o se o kae ya tshepahalanga o tlo bulela o se o kae ya nang le matla o tlo lwana ntwa ya hao mamela o turu o wana Jehova one night with the king ona le mo yang le modimo e o le mo ka le mahlo a hae my Jesus kala mahlo a hae le fula o siase hanse killa ka bona Jehova majwe le dipitla tsa ba farisi Stefani a bona Jesu re phela matsatsing ao the church is bleeding bahlanka ba modimo re ema pulpiting re lla e re ha o kata o rapella batho o tle ka nwena o ka ba le a ka tlanga tla o rapella ha o kata o khuthatsa batho o tle ka nwena ka re ha o fihla bedroom a dula fatshe ya ba moriti we maphela wa o phetlela bebele re phela na konse bohloko empa bibele ka re mahlomola ya lokileng a mangata empa Jehova mo tsa bona ke ne bosumona misonyena o tla re wena le nkara ntwa wena le nkara dififo wena shwetse ke o siasi wena tlepetswang ke majwe one night with the king sepaite bakeng sa hao a ke tsebe ka pa o ka nthusa ka chorus ena o iletsa fela re sa ipini and when I remember what the Lord has done I will never go back empa mo ka le mahlo la ba ke rerela ke reke ka ofela empa wena ne ke rumilwe go wena ya tlipiditsweng wena ya shwetsweng ke o sias in one night with the king ke rumo go tla o jwetsa ore ha o shwe o phela go le jwalo Stefani hamadi ansa tsholo wa mofahla madi a mofahla ka mahlo empa madi a ha ka ba mofahla ore aske a bona Jesu pinena yesa kalo yesa tshepiso ore I will never go back
Ke kopa re le ka motho kaofela, re le ka motho kaofela, re kwetse mahlo a rona. Kwala mahlo a hao. Ke batla ho rapela mesong ena, ke kopa ho rapela mesong ena. Le ntate le mme le motho e motjha ya re Modimo Khutswane, ho na le Hosea se ya shweleng bophelong ba ka. Modimo Khutswane ke tswa mabitleng, ke tswa epela dikamano tsa ka le bana beso, ke tswa mabitleng Modimo.